Edwin Pritchard, dwi rheolwr cyffredinol yn Rheilffordd Llyn Padarn yn Llanberis. Dwi wedi bod yma 8 mlynedd i diwedd mis yma, diwedd mis Ebrill. A wedi bod yn rheolwr cyffredinol ers 7 mlynedd yn hanner. Lle braf ofnadwy. Wrth gwrs, da ni'n cario rhwng 75 a 80 mil o bobl y flwyddyn. A'r nod ydy i pawb mynd o ma'n gwenu. Da ni cyflogi 11 o staff parhaus llawn amser trwy flwyddyn. A wedyn mae gennym ni fyny at 15 arall yn ystod y tymor pan da ni'n agorad. A maen nhw gyd yn lleol i Llanberis a'r Cylch. Mae gennym ni peirianwyr, mae gennym ni pobl yn gweithio yn y gegin a'r caffi, ac wrth gwrs mae gennym ni siop yn Llanberis a'r siop yn y prif orsaf. So mae gennym ni 3 lle, peirianneg, siop a'r caffi. Tony dwi'n gweithio yma i'w 12 mlynedd o'n y Rheilffordd. A dwi'n helpu allan y fama, helpu allan efo'r peintio a dwi'n helpu allan gwerthu tocynna, dwi'n gardio. Da ni'n neud bach o bob dim yma, criw bach da ni. Tesni Eleni Jones di'r enw, administrator, so delio efo bookings, ateb ffôn, wneud rhywfaint yn siop, gwerthu ticedi, chydig bach yn caffi pan maen nhw'n short-staffed. Mae gennym ni yn dreifar, un o dreifars stem ni, Hefin Owen, wedi bod efo ni ers 43 o flynyddoedd. Na'im deud faint ydi oed o'n dechrau i chi gweithio allan faint ydi oed o wan. Ac Nigel Orrit, dreifar locomotif arall ni, wedi bod efo ni ers 35 o flynyddoedd. Pawb yn sbio fyny am ei thadad oedd o'n. Dacsio, licio wneud yr un peth a'ch tad. Yna sydd o'n i'n edrych ar Casey Jones y tyledu, ers talwm yn y 70au. A dyna ben ni'n dweud, dwi eisiau fod yn drifar tren fel o. Mae brwydd wedi bod yn wir, a dwi'n dal i wneud o hyd heddiw, a dal i mwynhau o, deud y stori. Siarad o bobl, deud hanes y chwaral, hanes y trena. Bwysig iawn, yndi, mae hanes ddim am living history fi, dwi'n deud y hanes, dwi wedi bod fyny yn y chwaral 7 gwaith yn cerdded, tynnu lluniau, a o'n had yn gweithio'n chwaral, fath o dad, dechrau gweithio 1971 tan 1988. A wedyn dwi'n dal yn ei draed o. O un pen i llall 2 filltir a hanner. So mae'r taith i gyd yn para tua awr. Da ni'n mynd i Pen Llyn, diwedd y Llyn, lle da ni'n troi nôl o fanna, dod yn ôl yr un ffordd. So tua 5 milltir i gyd ydy'r taith. Mae hwnna'n gwaith, rili. Dyna ffestinio, dyna da ni'n llechu, da ni yn through mewn ffordd, hebddyn nhw, fysa ni'n yn sefyll yma rwan, ti bo? A hanes fama, o'na lot yn volunteers, dwi'n meddwl nhw, neu pobl lleol, isio trio agor twristiaeth efo tren, lle lawr y lein, mwyn gadw fo'n gorad mewn un ffordd i gofio be oedd o pan chwgeodd y chwarelin yn 1961, felly, ie. So, mae'n bwysig, rili, a da ni eisiau dangos i bobl be oeddan ni, a be da ni wan, a bod ni dal mor gryf be oeddan ni cynt, ond mewn ffordd bach wahanol. Dolbadan, cael ei galw ar ôl y castell Dolbadan, sy'n dros 800 oed, ac Elidir, lle oedd y mynydd, lle oedd y chwaral. Elidir fach neu Elidir fawr, ond Elidir da ni'n galw o. A heddiw yma, yn fanno mae mynydd Gwerfu, sy'n cynnychu trydan i'r National Grid. Gath y Rheilffordd fel mae o wan fel atyniad twristiaeth. Gath o'i ffurfio yn 1971. Mi oedden ni fod blwyddyn dwytha i dathlu yn pen blwyddyn 50, ond oherwydd y pandemig a ballu, nath ni gohirio fo tan blwyddyn yma. Ond mae yna rheilffordd o ryw fath wedi bod yma, hefo'r diwydiant llechi yn chwaral Dinorwig. Mae yna rheilffordd wedi bod yma ers 1848, dwi'n meddwl. Ia, so jyst iawn 200 mlynedd. Byddai'n deithio yn gyntaf, mae'n deud bore da, good morning, a
dangos lle gath y tren ei adeiladu. Tren Thomas Bach, 1914, yn Swydd Efrog yn Leeds. A wedyn yn deud yr hanes o fanna, a faint mae'n bwyso 6 tunnell a hanner, a mae'n gallu tynnu 156 o dynullu. Ac yn chwarael, Aldous Class ydy trena Thomas Bach ac Elidir. A Dolbadan yn Port Class, a mae gen nhw'n y dom yn canol. Dyna beth i gwaniaeth felly. Ond mae pobl reit diddorol eisiau gwybod beth i hanes, beth i be ar y trena. Da chi'n edrych weithio ar y ffenestri, mae yna WD yna, War Department. Mae yna rhywbeth gwahanol i edrych ar bob injan. Pobl bach sy'n licio pethau mwy manwl, dyn dweud y stori chdi bach. Ges i rwy'n y ffôn bore yma'n gofyn so Thomas Bach gyda ni wsos yma, ti'n gwybod? So mae nhw diddordeb mawr yna. Nes i ddechrau dreifio Sens Dem yn dechrau 1980, a dwi'n gyrru fan nes 42 o blynyddoedd. Pan o'n i'n 19 oed, dwi'n cofio Vic Bradley, un o'r rheolwyr amser hynny, yn dweud pen fwy hapus i fi ar y tanoi a pob ar y merched yn clapio a eisiau ni sws a pethau fi. Yn ddiweddar, cafon ni ddwrnod i ddathlu y 50 penblwydd Rheilffordd yn gwesty'r Victoria yn Llanberis yma. O'na ta 70 o cyfrandalwyr a'i gwesteion, ac oedd o'n diwrnod llwyddiannus iawn. Nath Dr Hayden Edwards, un o'r cyfarwyddwyr, nath o'n neud darlith ar yr hanner cam mlynedd cyntaf y Rheilffordd, ac fel dwi dweud, hwnna llwyddiannus dros ben. A fel rhan o'r dathliadau, fel da chi'n weld y mama heddiw yma, da ni wedi gwneud arddangosfa lluniau sydd yn gwmpas ni yn yr ystafell yma, yn dangos y Rheilffordd a diwydiant llechi yn Llanberis yn gyffredinol, ddim jyst dros yr hanner cam mlynedd dwytha, ond wrth gwrs ers canrifoedd. A y lluniau yma sydd yn fan hyn, fel dwi'n dweud, maen nhw'n dweud dipyn o'n hanes ni ers ni gael yn sefydlu yn 1971. Y cyfranddalwyr wrth gwrs sy'n bia'r cwmni, ac oedd o'n braf iawn fel gymaint yna. Ac yna gymaint yna oedd wedi cael cyfrannaliadau yn y cwmni reit o'r cychwyn. A wrth gwrs yna rei yna lle oedd y cyfrannaliadau wedi cael eu pasio ymlaen gen i mama i tada i'r genhedlaeth nesaf sef yn nhw. Na oedd o'n braf iawn weld nhw'na, ac oedd hi'n diwrnod braf, mi athon nhw'r taith ar y tren hefyd i weld yn union lle da ni wedi dŵad o'r 70au cynnar i lle da ni wan. Mae yna wahaniaethau mowr wedi bod yn y Rheilffordd. I ddechrau, oedden ni mond yn gorad o Gilfach Ddu lle da ni heddiw yma i Ceillydan, so rhyw chwarter milltir, hanner milltir oer y daith i ddechrau. Wedyn mi agoron ni Pen Llyn. Ac yn 20 mlynedd oed yn 2003, mi nathon ni agor ystyniad i Llanberis. So mae yna newidiadau mowr wedi bod. Wrth gwrs, so Thomas Bach wedi bod i ffwrdd yn cael ei ailadeiladu yn y 2 flynedd dwytha. So mae gennym ni Thomas Bach yn ôl hefo ni, Dolbadan wrth gwrs, yr injan da ni wedi weld heddiw yma, ac Elidir. Mae gennym ni cynlluniau, mae'r cyfarwyddwyr a finna, mae gennym ni cynlluniau ar ffordd da ni eisiau symud ymlaen dros y blynyddoedd nesaf. Dwi'n rhy siŵr os ydy'n dweud dros y 50 mlynedd nesaf, dwi'n meddwl fydda i yma cweit i weld y can lwyddiant o'r Rheilffordd. Ond mae gennym ni cynlluniau, da ni gobeithio wneud yn yr, fel dwi'n dweud, yn y 4-5 mlynedd nesaf. Fel cwmni sy'n rhedeg trena STEM, da ni'n atyniad i twristiaeth hefyd, a fel o'n i dweud yn gynt, mae yna rhwng 75 ac 80,000 o bobl dod yma o flwyddyn. A nod ydy i gael 75-80,000 o bobl yn gadael ni yn gwenu. Dyna di pwrpas ni ydy gwneud pobl yn hapus, gael nhw'n iawn i'r ardal, mae'r ardal mor brydferth beth bynnag. Ond ia, dyna di'r gôl i weld bob un unigolyn sy'n dod ata ni yn gadael efo gwen ar ei gwyneba.